Witajcie na kanale Biegam po wsi. Tam jakiś kot właśnie przed chwilą czmychnął przed nami, a my wchodzimy na teren opuszczonego gospodarstwa. Trochę części już zniszczonych tutaj jest i zapewne mnóstwo pokrzyw, czego już doświadczamy na nogach. Trzeba było brać długie spodnie. No, staramy się być cicho, a tutaj się nie da, bo wszystko się łamie pod nami, nie? Słuchajcie, przejeżdżając obok tego miejsca, Ola dała znać, że jest tutaj opuszczone gospodarstwo, dom. Zaraz wam to pokażemy, tylko musimy się przedrzeć przez tutaj te liście drzewa. Olu, idziesz za mną? Ale mokro. Uwaga, tutaj jest takie coś nieprzyjemnego. O, i tutaj idziesz? Okej. Uważaj, tutaj jest szkło. Dobra, słuchajcie, wchodzimy do tego domu. Tutaj mamy takie schody. Oj, zobaczcie, jak to wygląda. Dzień dobry. Dzień dobry. Wygląda na to, że jest opuszczony. Widzimy stare drzwi, pomalowane ściany w taki ciekawy sposób. Troszkę doświetlimy sobie. Na razie jeszcze może nie będę używał panela i pójdziemy wszyscy w prawo. Albo nie, w lewo. Przepraszam, tak zmieniam zdanie, ale pójdziemy w lewo. Dobra? Tu mam wejście na górę. Wszystko jest takim spocone, jakby tutaj jakaś wilgoć jest straszna. Tu mamy obramowanie, jeszcze mamy firanki. O, jakiś parasol. I tu mamy jeden z pierwszych artefaktów, przedmiotów religijnych. Mamy bardzo dobrze zachowany, znany nam już z innych eksploracji. Pod Twoją obronę uciekamy się. Taki obrazek Matki Boskiej z Dzieciątkiem. I tutaj okno z tego pokoju. Dosyć dużego pokoju. Wszędzie jest ten szron taki na tych drzwiach. Firanki zostały z tamtych lat. Te okna są tak nisko jak w dworkach. Na podłodze jest mnóstwo różnych zniszczonych przedmiotów. Tu jest kolejne pomieszczenie, w którym mamy ogromną szafę, już na poły zniszczoną. O, jaki cień idzie. Wszystko to jest mocno zapajęczone. Zobaczcie te drzwi. Stare drzwi, często spotykane na eksploracjach, w szczególności w naszych filmach, bo te chyba najbardziej pamiętam. Parapety drewniane, okna skrzynkowe, żeby było cieplej, ale gdzieś tam już ta przyroda się wydziera. I wałek, taki z lat 70. powiedzmy. Zajrzymy tutaj za okno, mimo że jest ta pajęczyna. Znaczy za okno, za drzwi, już nie wiem co mówię. Tu musiał w rogu stać piec. Dosyć już się tutaj odbija sufit. Najprawdopodobniej na górę nie da się tak po prostu wejść. Tu sobie ktoś na wieczność zostawił parasol do wysuszenia. Dzisiaj trochę padało, przydałby się, ale myślę, że on jest tym parasolem, który już się nie przyda w żaden sposób. Tu mamy dosyć charakterystyczne kafelki. Jak spojrzycie tutaj na dół, mamy typowe kafelki
do tego czasu. Już w takich dworkach, w takich gospodarstwach bywaliśmy, gdzie są bardzo szerokie drzwi, przez które można różne rzeczy wprowadzić lub wynieść. I piękne schody, które teraz są już bardzo zarośnięte przez wszelakiego rodzaju drzewa. Te szybki tutaj zawsze dawały taki jasność po prostu tego przedpokoju. Te domy często bywały po prostu ciemne. Tam, gdzie jest tam takie rozpadlisko, gdzie najprawdopodobniej było wyjście na zewnątrz z innej strony, może tam był właśnie przód. Na razie tam nie pójdziemy. Widzę, że być może da się przejść tamtym pomieszczeniem. Wejdziemy, tak jak mówiłem na samym początku, na prawo. Olu, jesteś tam? Nie jestem, idź. Mogę iść, tak? Możesz iść, musisz. Okej, dobra. Wejdźmy sobie tutaj. Tak z pewną nieśmiałością. O, tutaj najpewniej była kuchnia. Słuchajcie, bajecznie wygląda tam ten pokój. Rozświetlę to zaraz, bo tu wymaga to większego światła. Zobaczcie, teraz możecie zobaczyć tą kuchnię. Cała niebieska. Tutaj mamy wałek na tym taki biało-żółty i piękne zasłony w takie tulipany. Czyli w tej kuchni, kuchnia była niebieska i miała zasłony w takie różowe, czerwone tulipany. Tam mamy na poły rozwalony już piec, ale skupmy uwagę na tych meblach kuchennych, które tutaj są. Zobaczcie, tutaj mamy jeszcze jakąś szklankę, jakiś widelec. Tutaj kieliszek, właściwie 2 kieliszki, taka 50 i chyba to jest 100, tak mi się wydaje. Tutaj mamy beret. Zobaczcie, na ziemi leży, to nie jest beret, to jest taka czapka, kaszkiet taki właściwie i stare skarpety leżące na podłodze i jakaś świeczka. No i słoiczek na tym oknie kuchennym. Podejdźmy może sobie tutaj. Tu jeszcze mamy taką miskę i być może, ale jestem przekonany, że tak to jest. Jest tutaj po prostu taki but pani domu. I tutaj w tym miejscu zapewne był zlew. Tak to zapewne wyglądało. No i piec, na którym gotowano wiejskie potrawy. No jest rozebrany, ale widać jego fakturę, jak ładnie wyglądał i jak pięknie jego kolor taki kremowy, taki écrit komponował się z tą niebieską farbą w tej kuchni. Zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Tu jakieś płyny są. Nie mam rękawiczek, ale też nie będę jakoś specjalnie do czegoś dotykał. To jest płyn do spryskiwania przedniej szyby samochodu. Już jakiś czas temu znaleźliśmy takie coś. Tu jakieś kubeczki są. Guzików pełno jest na tej podłodze, jak zauważycie. I ten prześliczny kubeczek. Zobaczcie. Prześliczny kubeczek. Taki naprawdę stary, ale robiący ogromne na mnie wrażenie. I tutaj półeczka, w której są gwoździe do czyszczenia, takie różne rzeczy. I jakieś stare, bardzo stare przedmioty z dawnych lat, włącznie z jakąś taką dziwną baterią. No i zamki. Zamki często się psuły i trzeba było wszywać nowe. No i tutaj kuchenna zabudowa. Oj, nie zauważyłem tego, ale tu mamy sygnałówkę. Zobaczcie, sygnałówka, stara sygnałówka. Ostatnio w markecie oglądaliśmy z Olą taką sygnałówkę i one bardzo podobnie teraz wyglądają. Mają też jakieś inne funkcje, ale ta jest taką starą sygnałówką, może z lat 50. nawet. Tak to przynajmniej wygląda. Zobaczcie tutaj. Tu mamy szafeczki. Jakieś, no tam nic już nie ma tak naprawdę w tych szafkach. Spróbuję sobie też otworzyć. Wszystko jest zapajęczone, ale to wszystko jest puste. Tu mam taką ogromną szafę z tamtych lat, która wyglądała na początku jak lodówka. Wszystko jest zapajęczone. Może zajrzyjmy tam. No tutaj nie mamy nic, ale mamy wałek. Wałek i deseczkę
jak to na kuchnię przystało. I słuchajcie, tutaj bez rękawiczek, ale wam to pokażę. Stare piwo najpewniej. Pokaż zamknięte? Nie otwarte, ktoś sobie wypił, ale to nie jest tak, że jakiś tutaj przyszedł jakiś lażuleu, prawda? Tylko po prostu to jest piwo z tamtych lat. Niemieckie, Edelpils. Ktoś pił? Dajcie znać w komentarzu, czy jest dobre, bo ja go w ogóle nie kojarzę, ale widzę, że ta puszka nawet jest taka stara, taka jak kiedyś, za czasów, kiedy paczki wysyłano do nas, tak to wszystko wyglądało. To jest straszne, że ty jakiegoś piwa nie kojarzysz. No, nie kojarzę po prostu, nie kojarzę. Dobrze, przymknijmy tam. A, tu jeszcze szczoteczka do zębów, taka stara szczoteczka do zębów. Oj, to były czasy, które już na pewno nie powrócą, ale warto się przyjrzeć czasami różnym półkom, bo ta szczoteczka ma bardzo, bardzo dużo lat. No, widzicie, jak to wygląda? I pewnie w tym może jest jakaś soda oczyszczona albo coś takiego. A u góry, na tym, mamy pełno różnych rzeczy. Widzimy, że osoba musiała tutaj mieszkająca, musiała chorować na serce. Mamy tutaj krople, kardin, coś tam. Jakieś inne leki. Zobaczycie to wcześniej na filmie niż ja. No chyba, że przy montażu zobaczę. No w każdym razie tak to wygląda. I przejdźmy, zanim pójdziemy do tego pokoju, który tam już na nas zerka. Przejdziemy sobie tutaj. Tutaj ten wałek jest jeszcze bardziej zaskakująco piękny. Wejdźmy sobie do takiego przedsionka, który jest takim miejscem jakby odosobnieniem. Ciężko mi to nazwać, ale mamy tutaj ubrania robocze tych państwa, którzy tutaj no, pracowali, żyli. No wygląda to ciekawie. To jakaś półeczka z kredensą, z takiego bufeja po prostu. Zielone okno, troszkę odstające kolorystycznie od innych okien. Więc być może to było takie miejsce, które było taką komórką. Tu wszystko zapajęczone, tam sufit się zawala i to dosyć mocno. Tu jest dosyć ryzykownie. Ale Ola, jak tutaj podejdziesz, to zobaczysz coś naprawdę, naprawdę starego. I to cię totalnie rozwali. Wiesz, co tutaj jest? Nie będę to ja w lustrze. Nie skomentuję tego, moja piękna, ale zobaczcie tutaj. Tutaj jest wanna, jak za dawnych czasów. Tu jest wanna zabetonowana, wbetonowana właściwie. Tak jak to na początku się robiło. Tutaj u góry jest miejsce po bojlerze. I w tej wannie, mam nadzieję, że nic złego nie zobaczę, ale jest mnóstwo żytniej wódki, po prostu. Po prostu kąpiel w alkoholu. Kąpiel w alkoholu. Cała tata jest wypełniona jakimiś butelkami i to wcale nie tanimi. Tu są butelki z tamtych lat. Mamy jakieś wermuty, jakieś wina, ocet spirytusowy również, no jakby nie było w tamtych czasach popularny. No i jakieś inne drinki znane no, w tamtych czasach. Ale wyjdę stąd, bo to pomieszczenie nie jest za ciekawe. Ale powiem Ci, że Tak? to jest taki ekstremalny pomysł, żeby tak zabetonować wannę. Tam jest wprawdzie wejście od spodu, takie wąskie, ale chociaż też nie. Więc jak się potem dostać w razie awarii? Gdzie takie coś to jest nagminne. Wiesz co, całkiem możliwe, że nie przewidywali takiej awarii. Albo z tego nie korzystali w ogóle, tylko trzymali tam flaszki. Możliwe, a tutaj był jakiś spływ. Czyli tutaj mógł być też jakiś prysznic albo coś takiego, bo widzisz, że tutaj coś spływało, tak? Coś się tu wylewało. No tak to wygląda. Może ubikacja. Mogła być tu ubikacja. Nie wiem, za wąskie, za wąskie. Nie wiem. W każdym razie takie pomieszczenie. Przejdę może dalej, bo widzę, że ty też jakby tutaj już poczyniłaś wszelkie czynności Jeszcze nie. jako fotograf. Jeszcze nie. Więc ja pójdę dalej do tego pomieszczenia. Słuchajcie, tutaj jest pomieszczenie bardzo niebezpieczne, ale piękne. Zobaczcie. Zobaczcie tutaj. Sufit już praktycznie
zawalił się do środka, więc tak jak mówię, jest tu bardzo niebezpiecznie. Mamy piec kaflowy, nie rozkradziony wcale, czyli jeszcze wszystko zostało w nim. Troszkę góra jest zniszczona, ale myślę, że szukali kosztowności po prostu. Ale ten pokój był tym pokojem takim, co zawsze jest reprezentacyjny. Tak, mamy piękne meble. Powiem Wam, że taką kiedyś po wujku Józiku, niestety już nie żyjący od wielu, wielu lat, dostaliśmy taką właśnie po nim, taką wersaleczkę. To był szczyt tak naprawdę mody wtedy. Tu jest druga wersaleczka i piękny obraz serca Jezusa na ścianie, bardzo ładnie wyglądający między tymi pięknymi, choć już bardzo starymi zasłonami datującymi się może na lata 70., może koniec lat 60. I tutaj mamy szafę, która jest potężną szafą. To jest typowa szafa akurat z lat 80., 70-80, na wysoki połysk z płyty, więc ona też troszeczkę już jest zniszczona. Ale ten Jezus naprawdę, no ciężko tak mówić, ale Jezus wymiata, głupio to brzmi. Na pewno jest to przepiękne, przepiękne. I tutaj taka mała półeczka, być może z sypialni skądś wzięta, taki stolik, ten piec i przechodzimy do kolejnego pokoju, który też jest strasznie zapajęczony, gdzie jest malutka ryczka. O, taki dziwny efekt jest tutaj, ale zobaczcie, to jest taka prawdziwa ryczka, taka, gdzie każdy z nas, tamty oczywiście, jeżeli ktoś jest starszy ode mnie albo odrobinę młodszy, siedział na takiej ryczce i jadł obiad. Zobaczcie tutaj, wszędzie są gardiny, czyli firany. Tam jest, mam wrażenie, w ogóle za oknem jest chyba karmnik, część karmnika na drzewie. Czyli ktoś tutaj, będący w tym pokoju, widział na drzewie, jak jedzą ptaki z karmnika. Wcześniej oczywiście dając tam różne rzeczy. Słuchajcie, przez chwilę się tak wystraszyłem, bo widziałem swój cień, swoje odbicie. No tak jakoś mnie teraz to rozwaliło. No. Co by świadczyło, że dom może mieć potencjał też paranormalny. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tam jest przejście do kolejnego pomieszczenia, ale myślę, że bezpieczniej będzie, jak wejdziemy do tego pomieszczenia z innego punktu. Więc ja sobie przejdę tam. Ominiesz mnie, tak? Ominę Cię jak najbardziej, patrząc, żeby tutaj nie wpaść w jakieś szkło. Idę dalej i podejdę sobie z tamtej strony, tym przedpokojem. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj już naprawdę to strasznie wygląda. Bardzo niebezpiecznie. Ale wejdziemy. Tu jest ten przedpokój jakby. Wszystko to jest zawalone, namoknięte. Ostatnio padało. Prąd tutaj był poprowadzony do tego domu. Przejdę sobie dalej. Piękne, takie zielone, z szybką drzwi wyjściowe. I kolejny pokój. Tutaj części, fragmenty telewizora. Tu mamy w ogóle kraty w oknach. Nie wiem dlaczego. Tutaj stare łóżka. Takie sprężynowe. Inny piecyk z takimi ładnymi wieszaczkami na ręczniki. Więc tutaj też musiała być jakaś kuchnia. I kolejny pokój. Bardzo zarośnięty. I czuję zapach ubrań. Starych ubrań. Troszeczkę takiej pleśni. Ale wygląda to, słuchajcie, niesamowicie. Niesamowicie. Sufit bardzo zniszczony. Zobaczcie, tutaj na tym suficie ktoś sobie zrobił namalował takie rośliny jakby i po środku była lampa. Ale to musiało być pięknie. Naprawdę, to musiało być przepięknie. Zobaczcie. Tutaj telewizor, stary telewizor i butelka po takim
winie. Nie wiem jaki to telewizor, ale naprawdę stary musi być. Nie będę go podnosił, bo nie chciałbym go w ogóle rozwalić, jakoś tam poniszczyć tego wszystkiego. Nie chciałbym tego. W każdym razie na strych nie wejdziemy raczej z tego co widzę, bo jest bardzo niebezpieczny. Tu mamy jakieś jeszcze fragmenty półek, jakiś grabi. Tutaj kosz taki, ale on jest plastikowy. I znowu tutaj ubiór. Ubiór taki pracowniczy typowo. Tu jakieś leki są. No i takie różne rzeczy, obrusy. I zarośnięte zupełnie okna. Dobrze. Tu jakaś półeczka. Fragmenty jakieś. Szmatek. I tutaj jest pewnie ta część od telewizora tamtego, co leży tam. Dobrze, przejdę sobie dalej. Tutaj nie wiem co to jest. Mimo wszystko nie chciałbym gdzieś tam wystawać przy oknie. Tu taki stary rodzaj kontaktu, właściwie wyłącznika takiego starego. O, tutaj tak. I przejdę sobie już w tamtym kierunku. Wychodząc stąd, bo naprawdę tu jest niebezpiecznie. Więc to tak... A, ojej, to piwnica jest. Wow, jest piwnica. No dobra. Jak nie weszliśmy na strych, to może wejdziemy do piwnicy. Zobaczymy. Słuchajcie, w takim razie pójdę do piwnicy. Rzadko to robimy, bo najczęściej one są zalane. Myślę, że ta nie będzie zalana. Ola zostanie tu na górze, będzie mnie pilnowała, żeby te drzwi na przykład się nie zatrzasnęły. Drzwi, żeby schody no właśnie. A to ja nie mam na to wpływu. Piwnica jest, schody nie spadną, myślę. Ola pilnuje mnie tam, tyły osłania, a ja wejdę do piwnicy. Rzadko to robię, rzadko to robimy w ogóle, ale tak to wygląda, tak troszeczkę niziutko jest. Mamy też jakieś skarpety stare, jakieś krzesło rozwalone. No piwnica jest spora, powiem wam. Duża, ale nie ma jakichś tam dużych zasobów przedmiotów. Właściwie jest ogołocona. Stary jakiś garnek. Wejdę sobie tutaj co prawda i zerknę po prostu. Ona jest bardzo niska i budowana w takim stylu niemieckim. Mamy tutaj to takie zakola, ona jest bardzo niziutka. Naprawdę jest niziutka. Przejdę sobie, jeszcze zerknę tutaj, co tu jest, ale nie ma nic takiego ciekawego. Jeszcze pójdę w tamtym kierunku. A tu jest wyjście. Mam jakiś garnek stary. Stare łopaty. Wejście kolejne. Wow, czyli cały ten dom jest podpiwniczony. Ale bardzo niziutka jest ta piwnica. Muszę uważać, żeby się nie wyprostować nagle i uderzyć w łeb. A co tu mamy? Tutaj też nic nie mamy. Puste. Jakiś klapek. Może przyniesiony, może nawrzucane, było to później. Jakieś fragmenty. To być może piec był nawet. Całkiem możliwe, ale tak dziwnie. Tak ciasno po prostu. Nie jest to fajne, przyjemna piwnica, bo ona jest bardzo niziutka. I tak naprawdę nie da się w ogóle wyprostować w niej. Naprawdę jest to dosyć kłopotliwe, powiem wam. Nie wiem jakiego rozmiaru były to osoby, które tutaj mieszkały, ale jest to piwnica, gdzie ja bym na przykład nie dał rady. A ktoś wyższy? No nie widzę tego. Bardzo niziutka piwnica. Dobra, wychodzimy. O, Olu? O, jesteś, dobra. Wiesz co, ja myślałem, że my mamy niską piwnicę, ale nie, tu jest niska piwnica. Cały czas musiałem tak
Bardziej taka ziemianka zabudowana. Taka ziemianka, ale ona jest pod całym domem praktycznie. Pod całym domem. Zobacz, myśmy takie kaple już widzieli w kilku naszych domach. To są naprawdę takie pierwsze. Pierwsze jak budowali. Ale one są ładne, one zawsze jakoś tak robią taką atmosferę. Patrz, wytrzymują, nie? Tyle lat. No. To jest niesamowite. A co tam mamy u góry? Oprócz tego, że się nie da wejść, bo to widzę już po tych schodach. Wiesz co, tam jest strych i to co było widać przez... O, ćma. Zobaczcie. Och, jak ty ją dostrzegłeś. Niektóre ponoć, jak to ty mówiłaś, że one nie mają aparatu gębowego. Tak, jak się rodzą, jak za larwy zeżarły, tak potem dieta do końca życia, że tak powiem. No niestety mają króciutkie życie. A wy narzekacie. Albo sobie chcecie skracać. No nie każdy, nie? No nie każdy, ale tak to się zdarza, nie? Dobrze. Słuchajcie, bo teraz... Oj, jestem trochę taki prześwietlony, ale tak to wygląda. Pewnie jesteśmy teraz w sali w pajęczynie. Pójdziemy jeszcze... Dobrze wyglądała. No, dobrze wyglądasz zawsze. Słuchajcie, pójdziemy teraz z tego domu do tych pomieszczeń gospodarczych. Troszkę cicho będziemy, przedrzemy się tam jeszcze i zobaczymy, co tam jest. No, zobaczymy. Zgaszę światło, bo już nie jest aż tak potrzebne. To my się żegnamy teraz, czy nie? Czy trochę tak, czy nie? Jeszcze nie, no zobaczymy jeszcze ten, ale możemy się w sumie już pożegnać. Pa. Tak. Pa. To pa. Do następnego piątku. Cześć. Cześć. Ale jeszcze nie odchodźcie, bo jeszcze musimy sobie zobaczyć te inne pomieszczenia gospodarcze. Pewno są fascynujące, radzę zostać. No na pewno, my tam nie wiemy, co tam jest. Tak, tutaj nie wiedzieliśmy, co jest. Idziemy. Dobra, i teraz troszkę pobuszujemy tutaj po tym gospodarstwie. Oczywiście wszystko jest bardzo zarośnięte. Mirabelki. Tak, wow, mirabelki. No, my też mamy mirabelki. A tu jest jakiś taki pręt metalowy. Ja myślę, że to tutaj... boganek. To boganek, tak. Wow. To musiało być piękne. Tu trzeba uważać, bo tu jest lampa, a właściwie klosz tej lampy. Drzewa chcą je zabrać razem z domem. O, przejdźmy sobie tutaj do tych pomieszczeń gospodarczych. Zobaczymy, co tam jest ciekawego. No przypuszczam, że jakieś zwierzęta są, ale ładnie ptaszki ćwierkają. Oj, przejdźmy sobie tutaj
patrząc, żeby nigdzie tu nie wpaść, bo całkiem możliwe, że gdzieś tu jest jakiś jakiś gnojok po prostu i się wpadnie, ale tam widzę, że jest studzienka. Tam jest studzienka, a tutaj mamy pomieszczenie gospodarcze, ale widzę, że tamtędy można wejść do tych pomieszczeń takich roboczych dla zwierząt po prostu. Wow, ale tu wygląda. Tutaj musiało być coś większego. Koniki, może krowy, ale raczej konie, ponieważ te żłoby są takie wyższe, więc przejdźmy sobie głębiej. Tak, tutaj jest łajno. Tak to przynajmniej wygląda. Przejdziemy sobie tutaj. Tutaj już mocno odpadło to. Tu jest praktycznie błoto, więc gdzieś to przecieka. Tutaj jakieś półeczki są. Spróbuję przejść tutaj. A, tu są kolejne drzwi do kolejnych pomieszczeń. A tutaj, nie wiem, czy da się przejść tędy. Spróbuję, no. O. Wow, i tutaj musiało być też jakieś zwierzątka. Ja przeszedłem tamtędy, wiesz? Bo tutaj chyba ciężko będzie ci przejść. No chyba, że dasz radę jakoś otworzyć to. Ale zobaczcie, tu mamy żłoby. Tutaj były boksy na świnki. Zapewne tak było. Tak, bo tutaj się jest karmnik. Tu się wrzuca jedzenie, a świnka sobie tamtędy je. Plus jeszcze oczywiście tutaj były zamknięcia takie. Tak to wygląda. No biedny jest żywot takich świnek. Bo tak to wygląda, no niestety. Tu mamy jakieś inne jeszcze. Może jakieś barany tutaj były. Tutaj musiało być dużo tych zwierząt różnej maści. Myślę, że były i hodowane właśnie świnie, ale i barany, krowy i w tamtym pomieszczeniu coś wyższego. Całkiem możliwe, że konie po prostu. Na moje oko 2, 3, może 4. I tutaj wejście na ten piękny ogród. Więc Ola się przedostanie tam, a ja wyjdę ten. I będziemy zmierzać do samochodu. Ok? Dobra, przejdźmy sobie tutaj. Ja wyłączę już tą lampę, bo ona mi tutaj już się nie przyda. Pokazaliśmy tutaj, co mieliśmy pokazać. I wyjdziemy. Ola tutaj to rozchyliła tak, że ja już mogę sobie przejść. Dzięki wielkie. O. I teraz pójdziemy. Zobaczcie sobie jeszcze tutaj to z tej strony, jakie to jest ogromne. Wszystko zarośnięte. A tam mamy ten dom. I tutaj to najwidoczniej było podwórkiem po prostu. Podwórkiem, na którym całkiem możliwe, że bawiły się dzieci, może i wnuczęta. I gdzieniegdzie, jak spojrzycie, są, oprócz tych mirabelek oczywiście, są owocowe drzewa. To jest na przykład to jest grusza albo jabłoń, chyba jabłoń. I znowu mirabelka. Tak to wygląda. Dobra, przejdziemy sobie bardziej w tamtym kierunku. Tutaj też jest jakaś stodoła, ale to może na sprzęt ciężki była. Czekamy na Olę, która powinna już zaraz wyjść. Nie chcę jej tu po prostu samej zostawić. A jednocześnie, jak wiecie, nie lubimy, nie powinniśmy właściwie zostawać dłużej w takich miejscach niż pół godziny. Nawet jeżeli wydaje się w zupełności bezpiecznie, to lepiej na to uważać. I tak powolutku będziemy z tego gospodarstwa się wycofywać. O, przejdę sobie tutaj. Tam nawet trawa jest skoszona. Widocznie sąsiedzi koszą. Tu jakieś bardziej nowoczesne pomieszczenia. To sobie tutaj zerknę. O, fragment jakiegoś telewizora też tutaj jest. To jest taka funkcja garażowa właściwie. No i tutaj ten domek.
Ten domek, gospodarstwo tak naprawdę już od lat widzieliśmy z daleka. Pies jakoś tak szczeka. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś sąsiad, który idzie z tym pieskiem w naszą stronę, żeby nas pogonić z tego miejsca. Ale może nie. Dobra, będziemy powoli się wynosić stąd. Musimy się jeszcze przedrzeć przez te dębowe okolice. Jest tędy słucham? Co tutaj byłeś? To są takie nowoczesne jakieś pomieszczenia, w których nie ma nic. Idziemy. Tu nic nie ma. I dobra, uważaj, bo tam jakiś pies jest, a Buda jest tu obok. A my przejdziemy sobie tutaj. Tutaj mamy ogromne koła z jakiegoś ciągnika. Tu był płot, a tam widzę, że było główne wejście do tego gospodarstwa, czyli do tego gospodarstwa musieli wjeżdżać tędy po prostu. Tutaj było główne wejście, więc tym głównym wejściem my wyjdziemy. Posłuży nam jako wyjście. O, tak to wygląda.